National Medical Commission hin pen malom so aphan det piangkang humpli kep medical colleges aphan aron atang ateng lapen apun achak ke chok lim ledera jok recognition suspend ponderlo labang solong Guwahati Medical College, Assam Medical College lapen Fakhruddin Ali Ahmed Medical College sitami dorunlo labang so sai kedeng ponang kong lake Jasamet National Medical Commission hin pen men ka humri da mahut NMC atum kisik pon aron ateng ke pleng dam de ke dupiga joksi claim ponang koklo labang so college along akenang sort CCTV camera facilities ke pachatang te Aadhaar link biometric attendance procedures ke meme than bang atum aphan ke pon ke chok limle lapen NMC atum ka humri da mahut than bang ahoi ke papleng pon pesatami thek pon longlo lasontak taxi India det piangkang Humparo isi suse Medical College, Jasamet Tamil Nadu, Gujarat, Assam, Punjab, Andhra Pradesh, Pondicherry lepen West Bengal along rialong, aron atang kipapling Pria College ke dojiang ring thepi khangjang. Union Health Minister Manshuk Mandavia hin pen setame Medical College ke doan jongsi NMC hin pen kisik pon aron karkanlo pulotang ke sodak pen kangsai padoponji. Nonamat government hin pen Jasamet quality education ke padoji lapen ke mesen doctor samahang ke pathek ponji aphansi kengkam chejor pon bosi than pon. National Desk Report, Carbon Live.